Guys, pang harvest tag sili. Ala, wa pa man hinog. Tsada ra ba ning kining sili ba? Kini siya sili man ni siya. Oh, sili. Kung imo bitaw ning kining iyang dahon, ibutang nimo ni sa kanang subak nimo sa manok Bisaya. Tsada kini tabi manok Bisaya dito. Ato tong ihaw manok Bisaya ba? Na sili oh. Di. Oh, now sili lagi oh. Sili lagi ni. Oh, daghan bungang sili oh. Oh, gwapo ni kining dahon niya mo ni tsada ikuan sa manok Bisaya. Torbay ako manok Bisaya dito daghan.